Tính từ. Adjectives. An toàn. Safe. Bẩn. Dirty. Bất tiện. Inconvenient. Bình thường. Normal. Cạn. Shallow. Cao. Tall. High. Cay. Spicy. Chậm. Slow. Chán. Boring. Chật. Tight. Chua. Sour. Cố định. Fixed. Có tài. Talented. Đẹp. Pretty. Beautiful. Nice. Đẹp trai. Handsome. Điên. Crazy. Dịu dàng. Bland. Gần. Near. Gầy. Skinny. Già. Old. Giàu. Rich. Hẹp. Narrow. Hỏng. Broken. Keo kiệt. Mean. Không thành công. Unsuccessful.